hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau waac, haaix nyungc yaac baac se yiem mbuo ganh cuotv. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 一半. 一半 naaic mbuo gorngv yietc buonc fai ndaamv-buonc, mingh duqv yietc buonc jauv. Ninh zoux nyei zungv taux meih nyei yietc buonc. Naaiv se mbuo gorngv yietc buonc, mbuo gorngv 一半 orqc. Mienh muoz-doic aac, aav dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc oc. Dangh muangx nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh mbuo daaih lengc jeiv nyei benx mienh, cuotv seix yiem wuov gemh nyei dorngx, zoux liangx-ndeic maaih orn-lorqc. Hnoi-hnoi nor, duqv maiv longc gauh nyanc, maiv zuqc zauh heix taux hoc gauh. Maaih Tin-Hungh gauh mangc, maiv gunv mbuo nyei mienh fingx gauh zoux ndongc haaix camv. Mbuo yaac maaih noic, caux yaac maaih hnangv, laanh za'gengh taaih laanh. Maiv gunv mbuo lorz nzaanx haaix norm mbuo, mbuo se Iu-Mienh. Maiv dungx mbuo ganh laengz mingh benx janx, maiv nyiemc ganh se haaix dauh. Zuqc jangx taux Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo, lengc jeiv nyei se dongh haaix dauh. Tov maiv dungx nzauh maux, maiv dungx mangc piex mbuo ganh Iu-Mienh nyei wuov fingx. Taux nzuonx laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv, zeix mbuo daaih benx mienh. Maiv gunv mbuo lorz nzaanx haaix norm mbuo, mbuo se Iu-Mienh. Maiv dungx mbuo ganh laengz mingh benx janx, maiv nyiemc ganh se haaix dauh. Zuqc jangx taux Ziouv Tin-Hungh zeix mbuo, lengc jeiv nyei se dongh haaix dauh. Tov maiv dungx nzauh maux, maiv dungx mangc piex mbuo ganh Iu-Mienh nyei wuov fingx. Taux nzuonx laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv, zeix mbuo daaih benx mienh. Taux nzuonx laengz zingh mbuo nyei Njoux Ziouv, zeix mbuo daaih benx mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux nyungc-nyungc se yiem mbuo ganh fai yiem mbuo ganh cuotv. Mbuo mienh naaic maaih ndau waac caux ziangh hoc, caux gong, caux mienh. Mbuo zanc-zanc oix zuqc saaix jienv, tiux jienv yiem. Mbuo nyei maengc se hnangv biau nyei sim nor. zanc-zanc guinh jienv mingh, mv dingh dangh nyei dongz. Gauh longx jiex nor, mbuo mv zuqc caux ganh dauh saaix. Mbuo ganh caux mbuo ganh saaix. Mbuo caux ziangh hoc saaix hnangv. Mbuo mv laanh mienh aah, mbuo mv zeiz yietc liuz yietc seix daaih dongh wuov laanh mienh. Mv zeiz yietc seix daaih hnangv wuov nor yiem. Zinh ndaangc hnangv haaix nor lueic, ih zanc yaac hnangv wuov nor lueic. Zinh ndaangc hnangv haaix forqv, ih zanc yaac hnangv wuov forqv. Zinh ndaangc la'ngopv henv, ih zanc yaac da'fih hnangv nyei la'ngopv hlo. Zinh ndaangc hnangv haaix la'zaav, ih zanc yaac da'dongh wuov laanh mienh maiv kangv goiv yienc. Mbuo mienh nyei maengc se oix zuqc zanc-zanc hoqc linc, hoqc goiv mbuo ganh. Mbuo mv haih yietc liuz yietc seix da'dongh wuov dauh mienh. Se gorngv haaix zanc buangh mbuo nyei doic, haaix zanc mbuo cuotv ga'nyiec mingh, mienh gorngv mbuo mv gunv ndongc haaix lauh da'buatc da'dongh wuov laanh mienh, zoux sic, gorngv waac, zoux gong, nyanc hnaangx, oix zuqc maaih nyungc baav dongh wuov benx siang nyei sic orqc. Mbuo nyei maengc naaic oix zuqc hnangv nor, hoqc jienv mingh, linc jienv mingh. Maaih ziex nyungc mbuo oix zuqc goiv jienv mingh. Mbuo mv dungx bun mienh gorngv mbuo haaix zanc yaac da'dongh wuov laanh mienh. Gorngv taux zinh-pei nyei jauv haaix zanc dongh wuov laanh mienh se longx nyei, weic mbuo mv junc yaac mv jaic fai mv gox nyungc wuov. Mv baac se gorngv mienh gorngv taux mbuo se laanh mienh da'yietc liuz hnangv nor, se gorngv mbuo benx zuqc nyungc mienh nor, Ging-Sou gorngv, ninh gorngv taux mienh hngongx mienh. Mienh hngongx mienh naaic mienh njaaux yaac mv guai, mienh gorngv yaac mv muangx. Mbuo gaav laaic se gorngv duqv nzunc liuz gaux aqv, m'daaih da'dongh wuov deix sic, duqv nzunc liuz aengx duqv nzunc. Lorqc gorngv mienh hngongx mienh dorh mingh dapv jienv da'komv zong, comx, zong liuz doz cuotv daaih yaac da'dongh wuov laanh mienh. Mv dungx bun mienh hnangv naaic gorngv mbuo, mbuo zuqc goiv mbuo ganh. Mbuo ganh maaih leiz, mv baac maiv zeiz mbuo ganh zoux hlo. Mbuo ganh maaih leiz tiuv mbuo ganh. Mbuo ganh maaih leiz goiv yienc mbuo ganh. Mbuo ganh maaih leiz njaaux mbuo ganh. Mbuo ganh yaac maaih leiz njaapc mbuo ganh, wuotv mbuo ganh. Ziex nyungc naaic mienh noic duqv mbuo, mbuo ganh oix zuqc noic duqv mbuo ganh. Mbuo mienh nzengc-nzengc maiv nangc haih zatv mbuo ganh se weic zuqc mbuo sueih binc aapv eix zoux hlo. Hnangv beiv hnangv mbuo nyanc nyei ziangh hoc, mbuo nyei hnyouv mauv jienv nyanc nor, mbuo mv haih gorngv dingh aqv, gaux aqv, beuv aqv, ndongc naaiv gaux aqv. Weic zuqc mbuo nyei hnyouv mauv ndaangc mi'aqv gorngv yie oix nyanc camv nyei, yie longc qaqv nyei nyanc. Dangh mbuo mingh yinh mingh wuic ni, mienh yaac daaih heuc mbuo qaqv nyanc hnaangx oc, nyanc beuv hnaangx, longc qaqv nyanc, aengx jaa hnaangx jaa lai. Mbuo ziang naaic mv gunv mbuo ganh, sueih eix nyanc, sueih mbuo nyei nzuih eix aqv. Nyanc taux ga'sie zungv haiz mv siaaux aqv, mv baac mbuo mv dingh. Fai nyungc baav, mbuo hiuv duqv gorngv horpc zuqc zoux, mv baac mbuo lueic mv zoux, mbuo ziang naaic sueih mbuo ganh mi'aqv. Taux ziangh hoc horpc zuqc bueix, mbuo yaac siev mv duqv gorngv waac ga'naaiv bueix. Oix faaux coux mingh bueix yaac aengx nanv jienv ninh mingh. Zoux mbuo mbuo baan dangh yaac baan dangh, paan paan faaux, paan paan njiec, coqv naaiv coqv wuov. Ziang naaic zorqv mbuo nyei bueix njormh nyei ziangh hoc nyanc mingh camv haic aqv. Mbuo za'gengh haiz mv siaaux aqv, gengh haiz mau aqv, njormh aqv nor, mbuo cingx daaih bungx guangc. Maaih deix zungv corc mv bungx guangc oc. Njormh mv baac corc nanv jienv nyei, zeiz nyei fai? Maaih deix nanv gau, la'kuqv m'njormh, ziang wuov bungx ga'naaiv ndortv daaih mborqv mbuo ganh nyei hmien yaac maaih. Mbuo duqv jiex nyei fai? Naaiv se mbuo ganh sueih mbuo ganh. Bueix njormh nyei ziangh hoc yaac mv aapv mbuo ganh bueix, yaac mv zorqv norm ga'naaiv guangc ga'nyiec mingh, nanv jienv bieqc, nanv jienv faaux coux. Mbuo saaix nyei jauv mbuo ganh caux mbuo ganh saaix. Mbuo ganh oix zuqc beiv mangc, zinh ndaangc caux ih zanc mbuo maaih haaix nyungc dongh wuov mv fih hnangv nyei fai? Maaih haaix nyungc ih zanc mbuo gauh hlo? Maaih haaix nyungc ih zanc mbuo gauh mbiaangc, gauh haih zinh ndaangc? Mbuo zuqc beiv taux cuotv. Mbuo mv zuqc zorqv mbuo ganh caux mienh beiv lorqc. Caux mienh beiv nor, aav dangh mbuo maaih zoux maux nyei jauv, maaih korv-lienh ganh nyei jauv, maaih nyeiv nyei jauv. Mv baac mbuo ganh oix zuqc beiv mbuo ganh, weic zuqc mbuo ganh se nduqc laanh mienh, dongh maaih leiz wuotv mbuo ganh. Mienh wuotv mbuo mv njiec, mbuo ganh zuqc wuotv taux mbuo ganh njiec. Jiez sin nyei ziangh hoc yaac mbuo ganh oix zuqc heuc duqv mbuo ganh jiez sin. Se gorngv mbuo heuc ganh mv jiez sin nor, mienh heuc mbuo naaic mbuo yaac kouv, maiv oix zoux. naaiv mbuo ganh orqc. Mbuo ganh yaac maaih leiz zoux nyungc-nyungc, zoux haaix nyungc yaac zoux duqv nyei. Yie oix zoux yie ziouc zoux. Mv baac mbuo zuqc faix fim, mv dungx mingh aapv mienh caux jienv mbuo zoux. Mbuo zoux haaix nyungc yaac duqv nyei. Ging-Sou gorngv zoux haaix nyungc yaac duqv nyei mv baac mv zeiz nyungc-nyungc maaih lamh longc. Bun cing gorngv mbuo zoux meih mbuo zuqc ginv jienv zoux. Se gorngv mbuo mv ginv, haaix nyungc yaac la'guaih zoux nzengc. Nyungc baav zoux daaih guangc ziangh hoc, ndortv qaqv, zoux mv cuotv haaix nyungc. Maaih deix mienh naaic mbuo ganh oix zoux, corc mv gaengh gaux, aengx oix mingh baeng mienh daaih caux jienv mbuo zoux. Mienh zungv maiv oix. Mienh nyei hnyouv yaac mv eix, mv baac mbuo mv mangc taux mienh nyei eix, mbuo kungx douh mbuo ganh nyei eix hnangv. Naaiv yaac yiem mbuo ganh orqc. Liuz ninh mbuo gorngv se gorngv mbuo ganh nyei hnyouv wuonv, mbuo haih hnamv nor, mbuo mv dungx zanc-zanc zorqv mienh daaih beiv mbuo ganh. Se gorngv mbuo hnangv nor beiv nor, mbuo nyei hnyouv naaic ziang naaic maaih dorngx zanc-zanc mv baengh orn. Se gorngv mbuo beiv ndongc haaix zungv maaih diuc, benx nyeiv nyei, benx nzauh nyei, benx haaix jangx mbuo maiv a'hneiv nyei fai caux mbuo a'hneiv jiex ndaangc nyei. Se gorngv mbuo caux mienh beiv, beiv liuz mbuo mv ndongc mienh, mbuo ziouc haiz nyaiv aqv. Mbuo yaac haiz maiv oix mienh aqv. Mv baac se gorngv haaix nyungc beiv liuz, mbuo haiz mbuo gauh yaauc mienh, nzunc mbuo ziouc maaih zoux maux nyei hnyouv. Weic naaiv nor Ging-Sou heuc mbuo mv dungx dorh mienh fai mv dungx laanh beiv laanh. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor benx hngongx haic nyei sic. Mbuo zuqc zorqv mbuo ganh, dorh mbuo ganh zinh ndaangc caux ih zanc daaih daaih beiv mangc gaax, maaih haaix nyungc dongh waac gauh longx zinh ndaangc, maaih haaix nyungc dongh waac mbuo horpc zuqc guangc nyei mbuo za'gengh guangc duqv mi'aqv. Maaih haaix nyungc mbuo jiex siang-gorn daaih, ih zanc za'gengh zoux duqv nyei wuov nyungc, mbuo zuqc mangc taux mv deix jauv, mv zeiz gorngv ei mbuo nyei eix la'guaih zoux jienv mingh. Se gorngv mbuo longx-longx nyei samx mangc mbuo ganh nor, mbuo ziouc buatc gorngv mbuo ganh mv baac maaih ziex nyungc goiv mingh. Mbuo ganh muangx jienv mingh liuz mbuo ganh samx jienv mbuo ganh mingh. Yie ganh mv baac maaih ziex nyungc goiv. Zinh ndaangc yie mv zeiz dongh laanh mienh. Yie gorngv jiex nyei orqc, yie naaic benx mv cuotv zuangx nyei mienh, benx nyaiv haic nyei mienh, zoux haaix nyungc yaac daamv faix daamv mapv, maiv doic mingh haaix. Yie mbuo nyei laangz naaic mingh mungv go, mv baac yie ganh maiv doic mingh. Mingh haaix yaac caux domh mienh mingh hnangv. Da'faanh maaih kaaix mienh taux biauv, mbuo za'gengh yietc dangh yaac mv cuotv aqv. Maaih deix janx zungv gaav laaic zoux gorngv mbuo naaic benx haaix ndau nyei mienh, weic zuqc lauh lauh yiem ndau ndaamv-jauv buangh zuqc ninh mbuo laaic zoux mbuo yiem go haic nyei mienh daaih, naaic gaax mbuo yiem haaix ndau daaih, daaih lorz haaix dauh, mbuo nyei biauv yiem haaix. Gorngv daaih naaiv haaix jangx gorngv duqv huaangv haic nor, mv baac za'gengh zien hnangv nor, yie mv mingh haaix. Lungh hnoi mbuo mingh zoux gong nyei ziangh hoc mbuo yaac zorqv ndau waac sic jaauv la'haac sic jaax-ben buang nzoih nzutv nzoih mbuo nyei m'nqorngv, buang jienv hmien, dangh jienv buoz-matc, daapc jienv hei tongv, ndongx jienv muoc, mienh buatc mbuo nyei i norm m'zing hnangv. Daaih tengx mbuo luic maeqc fai daaih tengx mbuo zoux ziex nyungc gong nyei cie, yie mv bun janx buatc nyei hmien, weic zuqc yie haiz nyaiv haic. Faix nyei ziangh hoc mba'biei aengx nyuotv. Mienh oix lorz gorngv mbuo ga'naaiv mba'biei nyuotv, zoux bun mbuo haiz nyaiv gormx fiungc aqv. Mba'biei naaic maiv doic bungx yietc dangh, haaix zanc yaac zuqc ndoh jienv, mingh haaix ndau ndoqv jienv m'nqorngv, mei jienv mingh, mv bun mienh buatc mbuo. Hnangv naaic nor, mv juangc laangz mienh mv maaih haaix dauh hiuv duqv mbuo. Juangc laangz nyei mienh mv baac mv zeiz zanc-zanc duqv buatc mbuo, weic zuqc mbuo nyaiv, mbuo mv oix cuotv bun mienh mangc mbuo. Gorngv waac naaic yaac mv gorngv. Da'faanh ndaamv-jauv buangh zuqc mienh caux mbuo gorngv waac, mbuo zungv mv maaih qiex dau ninh mbuo. Weic zuqc mbuo mienh naaic mv gorngv waac nor, mbuo ziang naaic mv maaih qiex. Yietv gorngv waac nor, ziang naaic haiz maaih haa zaeqv jienv ndor jaang, gorngv gorngv mv cuotv nyei, qiex mv mbui wuov nyungc wuov. Mbuo mv baac duqv jiex nyei saah? Hnangv nor, mingh maaic gong duqv nyaanh daaih, taux ziangh hoc janx dorh dorngh dorh biouv daaih maaic taux ndau gaengh ndaangc daaih, yie zungv nyaiv mv cuotv mingh maaiz. Yie oix nyanc nor, yie zorqv nyaanh bun nyei nziex naaic wuov dauh, heuc oix naaic mingh maaiz dorngh. M'dauh ninh cuotv zuangx, heuc ninh maaiz ninh ziouc maaiz, heuc ninh mingh ninh ziouc mingh. Mv baac ih zanc Ziouv goiv daaih bun mbuo haih yiem naaiv gorngv waac. Naaiv se benx Ziouv nyei domh en. Se gorngv yie gorngv taux naaiv nor, yie hnamv daaih Mose hnamv nyei jauv naaic zungv haaix jangx mv ndongc yie. Mbuo nyaiv mv gorngv waac, mbuo mv cuotv zuangx. Mbuo nyaiv gau jiex ndaangc, yie haaix zanc gorngv, nyaiv gau naaic zungv siang haic. Heuc mbuo zoux nyungc sic, caux heuc mbuo daic nor, yie laengz daic hnangv, yie mv laengz zoux. Nyaiv haic. Yie mingh koi daauh nzunc wuov mienh lunx mienh nyei wuic. Yie jangx duqv ninh mbuo heuc yie caux dauh gorx nor, heuc wuov dauh zoux hungh diex heuc zoux hungh maac liuz mv zuqc gorngv waac, cuotv mingh zueiz jienv hnangv. Yie gengh nyiemv tin nyiemv deic nyei tov dauh dorc mv dungx bun yie zoux, yie gengh maiv oix zoux, yie maiv haih zoux. Ninh yaac mv muangx meih. Ninh kungx gorngv, Meih haih nyei lorqc, meih zoux duqv nyei, meih sienx maah! Meih mv zuqc gorngv waac niaa. Meih cuotv mingh zueiz jienv wuov dingh dingc nyei aav dangh ziouc cuotv daaih. Norm hoc naaic nyei hnyouv za'gengh se haiz beic qiex daic haic aqv. Haiz zuov wuov oix bun mbuo ganh naaic zuov wuov dingx laaih mingh fai biaux njiec ga'ndiev ndo wuov, ninh mbuo gorngv jiez gorngv diex wuov nyungc mienh nyei deic-bung, liuz mv bun mienh buatc mbuo wuov. Za'gengh nyaiv duqv ndongc naaic kouv hnangv. Nyei gux haaix zanc yaac nzauh. Yie gux gorngv, Haaix nyungc yaac mv nzauh lorqc, nzauh haic meih. Piex yaac piex, hei yaac hei. Haaix nyungc yaac kungx nyiemc suei, kungx beic sic hnangv. Dangh yie daic njiec ndau nor, meih hnangv daaih nor yiem? Jiex ndau kungx bun mienh zoux doqc hnangv. Mbuo mv haih noic duqv mienh, mv haih caux mienh nzaeng jaax, mv haih caux mienh maaih haaix nyungc sic. Mienh zoux haaix nyungc yaac baac, mbuo ndoqv jienv nqorngv diev, gapv jienv nzuih diev, bieqc biauv mingh nyiemv hnangv nor hnangv. Mv baac mbuo mangc gaax Ziouv zoux nyei gong, Ziouv haih tiuv nyei orqc. Mbuo mangc gaax Mose, Ziouv haih tiuv ninh. Zinh ndaangc ninh gorngv ninh mv haih gorngv waac, gorngv waac mv mbiaangc nyei mienh, gorngv waac ngamv ngamv ngutv ngutv nyei mienh fai aav laanh nyei mienh. Mv baac Ziouv hiuv duqv gorngv ninh maaih nyungc banh zeic. Jiez gorn ninh mv maaih dorc gorngv waac. Liuz Ziouv bun ninh nyei gorx Aalon daaih mbienx jienv ninh, tengx ninh gorngv waac. Zoux mingh zoux daaih ninh gorx mv zuqc gorngv, ninh ganh gorngv nzengc. Nyungc-nyungc dongh waac Tin-Hungh heuc ninh zoux, ninh ziouc mbuox baeqc fingx gorngv oix zuqc zoux. Liuz mbuo ziang naaic maaih norm mbuo gorngv game fai mbuo jiuv a'nziaauc nyei ga'naaiv. Mbuo jiuv a'nziaauc nyei orqc, dongh ndo waac mbuo mingh koi wuic nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv heuc mbuo gorngv jiuv se Mose heuc mbuo zoux haaix nyungc mbuo zoux. Da'faanh mv zeiz Mose heuc mbuo maiv dungx zoux. Mbuo nzengc nzengc gorngv Mose heuc mbaix buoz, Mose heuc jiez sin, bun cing gorngv Mose, Tin-Hungh goiv ninh daaih, yiem gau deic-bung-huaang, mv haih gorngv waac. Mv baac Ziouv dorh ninh nzuonx daaih, dorh jienv I^saa^laa^en Mienh ndongc wuov camv, ziangh guanh nyei cuotv I^yipv Deic-Bung. Ziouv haih goiv mbuo nyei weic naaiv, mbuo zuqc beiv mbuo ganh zinh ndaangc caux ih jaax hnoi. Zinh ndaangc mbuo wuov laanh mienh ganh nyungc, ih zanc mbuo wuov laanh mienh ganh nyungc, aengx yiem naaiv mingh wuov douc 5 hnyangx 10 hnyangx. Da'faanh Ziouv caux bun mbuo maaih maengc ziangh jienv, mbuo aengx oix goiv jienv mbuo ganh mingh bun ninh gunv zoux gunv longx, gunv zoux gunv gauh yaauc ih zanc wuov nyungc wuov. Se gorngv mbuo beiv mienh, se haih cuotv sic. Beiv mbuo ganh nor, za'gengh longx nyei. Dauh dauh mienh maaih mbuo ganh nyei maengc. Mbuo nyei maengc, dauh dauh mienh yaac maaih mbuo ganh nyei mbaeqc, dongh mbuo gingc ziangx nyei. Mienh caux mbuo mv fih hnangv. Maaih deix longx, nziex maaih deix mv longx. Mv baac mbuo mv dungx zorqv norm dorngx daaih daanh mienh, zorqv norm dorngx daaih ndorqc gorngv, meih nyei mv yaauc, yie nyei gauh yaauc. Meih nyei naaic dorngc mi'aqv, yie nyei naaiv horpc nyei. Mbuo gorngv nyungc waac naaiv se bun cing gorngv mbuo oix daanh mienh, oix bun mienh ei mbuo. Mbuo zorqv longx nyei tengx mbuo haih mingh wuov ndaangc, tengx mbuo haih yangh jienv mingh. Mbuo zorqv mau nyei dorngx, dongh jiex daaih nyei sic, zoux fin-saeng njaaux mbuo. Mbuo mienh buangh nyei sic maaih deix nyaiv nyei, mv oix gorngv bun mienh muangx. Maaih deix benx baaic hmien nyei sic. Maaih deix benx nduov kuh jatv nyei sic, mbuo mv oix bun mienh hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv jiex daaih nyei sic naaic mbuo mv dungx zanc-zanc mingh nzamc aqv. Waaic nyei mv bung se gorngv mbuo nzamc nor, zoux bun mbuo nyei hnyouv mau, zoux bun mbuo nyei hnyouv yiez, zoux bun mbuo korv-lienh haic mbuo ganh. Liuz nor mbuo ziouc mv maaih qaqv zoux haaix nyungc aqv. Da'faanh longx nyei nor, mbuo kungx a'hneiv taux jiex daaih nyei sic, zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx maiv haih aengx zoux ganh nyungc aqv. Gengh zien mbuo mienh horpc zuqc hnangv faaux tei nor. Mbuo nyei maengc hnangv faaux tei nor, yietc kang faaux liuz aengx yietc kang. Mbuo mv zeiz faaux liuz yietc kang i kang, da'nqaang da'mangc mbuo nyei loz-zaux mbiec, a'hneiv haic zueiz jienv wuov mangc. Hnangv nor meih mv haih taux dorngx. Da'faanh mbuo zoux se maaih maengc ziangh jienv, bun cing gorngv mbuo nyei maengc corc oix zuqc aengx yangh jienv mingh, zuqc aengx borngz jienv mingh, yaac zuqc dongz jienv mingh, mbuo mv haih yiem dingc. Yiem dingc nyei mienh nor gorngv mbuo bueix zoh nor yiem dingc. Mv baac mbuo maaih maengc nyei mienh, qiex mv gaengh dangx, mbuo daaih zuqc zoux jienv mbuo nyei gong-buonc mingh. Mbuo baamh mienh mbuo daaih zuqc hnangv nor zoux. Buangh nyei maaih camv nyungc yaac fih hnangv, mbuo yaac oix zuqc borngz jienv mingh. Maiv gunv hnangv haaix yaac baac, ganh ganh oix zuqc mv dingh liouh nyei hoqc goiv mbuo ganh caux bouc zoux dorngc nyei sic. Mv gunv mbu'ziex nzunc yaac baac, mbuo zuqc jiez sin daaih, mv dungx gamh nziex. Mbuo zoux duqv mv duqv yaac aengx zoux jienv mingh, maiv dungx dingh. Mv maaih haaix dauh gorngv jiex yietc nzunc gorn hnangv ziouc zoux duqv ziangx. Fai mv maaih haaix dauh gorngv ninh nyei yietc seix maengc, yietc seix mienh aac, mv zoux jiex dorngc nyei sic nyungc-nyungc horpc nzengc. Mbuo mv haih maaih lorqc. Dauh dauh zungv maaih dorngx dorngc, dauh dauh zungv maaih dorngx zoux mba'piatv nyei. Hnangv mbuo buatc fu'jueiv hoqc yangh jauv, kuv jangx hoqc souv, souv liuz gamh nziev daaih aengx ndorpc aengx ngamv njiec mingh. Hoqc laamz zaux mbiec, mingh mbiec i mbiec gamh nziex daaih ngamv njiec fai ndorpc. Mv baac ninh mv suei. Ninh daaih aengx hoqc jienv mingh, souv jienv mingh, hoqc laamz jienv mingh, tengx haih hoqc haih yangh jauv. Kouv loc haih yangh jauv nyei ziangh hoc, mbuo buatc fu'jueiv naaic za'gengh jienh gau mv yiem dingc aqv, jiex mingh jiex daaih. Ndorpc maac nyei, mv baac aav dangh jiez sin daaih aengx mingh mi'aqv. Hoqc yangh liuz jauv ninh mbuo aengx haih hoqc tiux. Tiux ndorpc liuz mbuo gaav laaic zoux gorngv ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo mv gamh nziex. Jiez sin daaih hitv deix longx mingh ninh daaih aengx tiux aqv. Mbuo mienh nyei maengc se hnangv nor. Mbuo oix zuqc mv zoux baengc mbai nyei mienh, zueiz jienv wuov 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, kungx oix bun mienh daaih piun mbuo, bun mienh daaih ken mbuo jiez sin, mv baac mbuo ganh zungv mv kangv caengx mbuo ganh nyei zaux jiez sin. Nyungc-nyungc mbuo bangc mienh nzengc, kaux mienh nzengc nor gengh aqc duqv haic nyei. Hnangv mbuo congx-congx yaac fih hnangv nyei. Jiez gorn congx mv gaengh mbiaangc, mv gaengh haih, hoqc jienv mingh, caeqv jienv mingh, congx-congx caeqv caeqv, mbuo yaac mv dingh, diex hnoi mbuo ziouc haih mi'aqv. Mbuo hoqc niouv cie nyei ziangh hoc yaac gamh nziex zeiz nyei saah. Gamh nziex gauh hanc cuotv daaih ndaetc ndorn nyei, buoqc hnyitv namx nyei. Mv baac meih mv dingh liouh, meih mv suei, meih hoqc jienv mingh, hoqc jienv mingh, hoqc taux sin mv zinx, hoqc taux mv gamh nziex, zanc-zanc longc, zanc-zanc muoqv, mbuo ziouc manc-manc mbiaangc jienv mingh. Gorngv waac yaac zuqc hoqc. Mv maaih haaix nyungc gorngv, o, mv zuqc hoqc ziouc haih mienh aac. Hoqc daaih caux mv hoqc daaih se mv fih hnangv. Baaux nzung mbuo yaac zuqc hoqc. Nyungc-nyungc oix zuqc hoqc nyei. Mbuo mienh haaix zanc yaac gorngv, mv maaih haaix nyungc gorngv jiez gorn ziouc haih aqv. Jiez gorn dauh dauh mienh zungv oix zuqc hoqc. Mv maaih haaix dauh gorngv yietv cuotv seix daaih nyungc-nyungc haih nzengc. Fu'jueiv yietv ndortv ndau daaih, ninh daaih zuqc nyiemv. Ninh zuqc hnyouv sie hoqc hopv nyorx. Ninh zungv mv gaengh haih sorqv mv baac ninh zuqc hoqc. Hoqc hopv nyorx, hoqc bungx yieh nqaiv, hoqc faev mbiutc, hoqc nyanc hnaangx, hoqc yangh jauv, hoqc mbienv, hoqc nyorng, hoqc tiux, hoqc zuqv lui-houx. Mbuo mangc gaax fu'jueiv kuv jangx hoqc zuqv lui-houx nyei ziangh hoc, kuh jatv nyei orqc, yaac za'gengh kuh mangc haic. Yie jangx zuqc nyei i dauh dorn ninh mbuo faix nyei ziangh hoc, ninh nyei gorx haih zuqv nyei, ninh youz mv haih zuqv liuz nor, mbuo oix bun ninh zuqv, ninh kungx bun mbuo tengx ninh zuqv nor, mbuo gorngv mbuo ninh caux gorx seix mangc gaax haaix dauh gauh siepv nor, ninh daaih huaang-huaang zaang-zaang nyei zorqv daaih cunx. Maaih deix i jieqv zaux juangc wuov yietc bung haaix zaux kuv cunx jienv, za'naaic mv haih laamz zaux aqv yaac maaih. Aav dangh ninh tiuv daaih zuqv nor, nzunc naaiv dorh wuov nqa'haav hietv wuov ndaangc, dorh wuov ndaangc hietv nqa'haav yaac maaih. Fai maaih deix zuqv daaih horpc aqv, mv baac domh pienh mbaiv wuov yaac maaih. Zuqv lui-houx nor daaih forqv-forqv nyei, lui-mbietc haaix nyungc yaac mv waan longx, mv zoux sung. Mv baac ninh jiez gorn hnangv nor zoux, manc-manc ninh ziouc haih jienv mi'aqv. Mbuo mienh se hnangv nor. Hnangv mbuo mienh gorngv mv maaih haaix nyungc mbuo hoqc mv haih, nyungc-nyungc mbuo zungv hoqc duqv haih. Se gorngv haaix nyungc dongh waac benx mbuo nyei zingh nyeic, fai benx mbuo da'haih nyei ga'naaiv nor, mbuo hoqc mv mbu'ziex nzunc mbuo ziouc mbiaangc mi'aqv. Cuotv liuz nyungc baav za'gengh mv zeiz mbuo nyei zingh nyeic jiex ndaangc nor, meih hoqc ndongc haaix lauh yaac mv haih. Mv baac mv benx haaix nyungc, mv nyungc mbuo hoqc mv haih, mbuo hoqc ganh nyungc duqv nyei. Mbuo mv zuqc caux mienh fih hnangv nzengc. Mienh haih nyei mbuo mv haih mv benx haaix nyungc. Mienh mv haih nyei mbuo haih se longx nyei. Hnangv naaic mbuo mienh, lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn doic, mbuo mv dungx nyiemc suei, mbuo mv dungx hnamv gorngv yie gox aqv, yie longc nqox mi'aqv, yie mv zuqc Fioux ganh mv zuqc zorng ganh aqv, sueih binc forqv-forqv nyei yiem. Mbuo zuqc fioux mbuo ganh nzengc nyei. Mv zeiz zanc taux fatv yaac domh zueih nziex houh wuov. Aav dangh nyanc ba'hnaangx mbuo yaac mv nzaaux nyaah, nzuih baengx yaac zueiz, buoz-seix-ndiev yaac zueiz, m'nqorngv ndongc haaix lauh mbuo yaac mv nzox mv mueiz. Lui-houx mbuo zuqv ziex hnoi nyei. Hnamv jienv ih zanc mbuo mv maaih hnangv nor zoux oc. Yie haaix zanc mbuox mbuo, mbuo yiem biauv mbuo fioux mbuo ganh nzengc nyei ndaang nyei. Fioux mbuo nyei gen daaih nzengc nyei ndaang nyei, sung nyei. Fioux mbuo nyei biauv daaih haaix norm dorngx yaac kuh zueiz, haaix norm dorngx yaac kuh yiem. Muoqv haaix norm dorngx yaac mv zeiz mbaanv mbuov nyei, mbungh-mbung nyei. Mangc haaix ndau yaac buatc kuh yiem, dorngx yaangh nyei, nzengc nyei. Zoux bun mbuo nyei hmuangv doic haaix zanc yiem biauv yaac kuh yiem. Mbuo zuqc zanc-zanc, mbuo mv dungx gorngv, Ov, yie gox haic aqv, yie mv haih zoux haaix nyungc aqv. Sin yaac mv nzaaux, nyaah yaac mv nzaaux, la'guaih hnangv naaic yiem. Mv zeiz oc. Oix zuqc bun mbuo nzengc nyei, haaix dauh taux fatv yaac mv congx zuqc ninh mbuo, ndaang nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, aav dangh buangh zuqc mbuo biauv dauh ong fai biauv dauh ga'naaiv, ninh cuotv ga'nyiec mingh buatc mienh nzueic, buatc mienh nzengc, buatc mienh njang-laangc nor, hnangv deix nor. Mbuo mienh aah, se gorngv ndaang haaix dauh oix taux fatv nyei, mv baac se gorngv zueiz nor ni, taux fatv tauv qiex zungv tauv mv cuotv ni. Da'baav mienh naaic lunx nyei ziangh duqv nzueic nyei mv baac lui-houx naaic domh zueih opv wuov, mbuo yietv taux fatv naaic za'gengh se nziaaux hlo gormx fiungc aqv, tauv qiex tauv mv cuotv. Ih zanc Janx zoux duqv ziex nyungc ga'naaiv benx faang-mbienc nyei ga'naaiv, bun mbuo haih fioux mangc mbuo ganh, fioux nzengc daaih, aengx zoux ndaang daaih. Buoz-seix-ndiev zueiz ninh mbuo maaih ga'naaiv zoux bun ndaang, nyaah nzuih baengx, ninh mbuo maaih ga'naaiv zoux bun ninh nzengc, zoux bun ninh ndaang. M'nqorngv mba'biei forqv ninh mbuo yaac maaih ga'naaiv bun mbuo nzaatv, zoux duqv sung yaac nzueic yaac ndaang. Maaih ziex nyungc dongh waac mbuo horpc zuqc lorz daaih tengx mbuo ganh, bun mbuo hnoi-hnoi buatc kuh mangc nyei, yaac tengx mbuo nyei fu'jueiv, yaac tengx mbuo nyei m'jangc dorn, bun mbuo nzengc nyei mingh taux haaix mienh mv nqemh mbuo wuov nyungc orqc. Se gorngv mbuo zanc-zanc mangc jienv mbuo ganh, mangc jienv mbuo hmuangv doic nor, mbuo ziouc buatc haaix norm dorngx dongh waac aengx caa zuqc nyei, mbuo zuqc aengx jaa tipv bieqc mingh, mbuo ziouc hiuv. Mv baac se gorngv mbuo guangc gau guangc guenx mingh nor, mbuo mv buatc haaix nyungc aqv lorqc. Haaix zanc mangc yaac da'hnangv hnangv wuov hnangv. Haaix nyungc maaih mv maaih mbuo zuqc hiuv. Nyungc-nyungc yiem mbuo ganh, mbuo mv dungx guaix mienh. Mbuo mv dungx guaix ga'nyiec nyei mienh, mbuo mv dungx guaix mbuo nyei hmuangv doic, mv dungx guaix gorngv laaix fu'jueiv mbuo cingx daaih kouv, mv dungx guaix gorngv laaix m'jangc dorn mbuo cingx daaih ndongc naaiv nyei kouv. Nyungc-nyungc yiem mbuo oix zuqc jiez sin daaih fioux mbuo ganh, jiez sin daaih zorc mbuo ganh, bun mbuo hungx jienv mbuo nyei jauv mingh, mingh taux dorngx mingh nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo ziangh hoc yaac nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.